Ken nange Alla hillandi an paxara xa groupe nu ku benu xibaren kon kundu. Ken ŋa ni i ga tini Cœur de femme ɲande, L'amour ɲande, Hubbu ɲande, Saada ɲande, ewa, 100% ɲande, L'amour sans frontière ɲande, mani tanani. I toxo ke me, Alla i me bana ni toxonu ko haqqen tu, i groupe nu ko toxonu ko. Toxo ke qualité su wani. Nangana yagu loxa wo mundu, nangana jeni mundu, na lono ko groupe nu adi, an ga kita gratuit. Sere su an ga mulla nan canga, an ga na ro kun groupe nu noxondi. I go ɲaga nan ga mulla nan canga ti ya ga ɲa, an ga na ro gido kun ɲagu loxo groupe noxo, an ga jeni kita gratuit, gore sunta bonna. Sikka sunta kendi. Parce que i ga hoho konno no ngani yagu loxo umbane. I ga hoho ɲana yagu loxo umbane. Et puis, sere me ya genta kantantiya. I ɲa yiro kun groupe ni. Ti Cœur de femme ɲande, L'amour nu ɲande. Muso ya gundo ɲande. Mani tanande. L'amour sans frontière ɲan ba. L'amour sans frontière ɲande. A toxo ke me a gabe ni, me a ɲaxi ɲi mana mana groupe nu ku in kundu, batara groupe nu. Inta kirena hoho konno. An ga na ɲaxen kita, an na ɲanan kundu. An ga na kina kita, an na ɲanan kundu. An na kina ga na kiɲe sawra, ga na ɲanan kundu. Ga na kiya dabarni, ga na kiya dabarni. Silami yaxare, horo yaxare. Silami yigo, horo yigo. An ken kiye mu, manda ŋuro mu, mancuna. A ɲan kundu, a ɲan kundu. An ken ɲimar Alla naxa, ken ti tuba kan ken. Et puis, a do ke sticker nu kun photo, jankinta mexen to, i kirana kun bane a walla. I kirana kun bane a walla. I na vidéo nu ŋara, i na sticker nu ŋara, i na photo nu ŋara, i meno a bogu, i na yagu loxon digamun ko. Ken ga yaxare su maxa, an ta mulla hari yere men nan kati téléphone ŋa. Awa kine na tinta toxoy ma kati téléphone ŋa, i na duna girni ken téléphone ta kiten. Parce que hisira hiti. Kona nunga tanga wajunu groupe noxon tanta mulla le menan kata an téléphone. Kona wajunu groupe noxon di, walma kanju gona nunga tanga wajunu groupe noxon tanta mulla ɲa xenan kata an téléphone. Menan to kunya gulo an groupe noxon, i do kun photo ndo kun vidéo men ga yan kanan téléphone, anta dun an téléphone kini sere, parce que soronga kinga lan téléphone. Donc hisira iti, hisire ganni nanti tongu ɲani, a ga kebe kamma, a ga anta hibure kamma. Pourquoi an ga an photo ko an vidéo ko hundi ni soron? Yalla gani tongu ɲa gani. I ko xore, an ke ɲaxen ŋa kunda, an ke ŋa ken seda. An ke xa birenda manna. Yaxare ken pasa an ke ŋa. I ko xore, an ke ŋa kun groupe noxon. An ga xawna yaxarun gaja, na yaxarun katu hibeni, na yaxarun téléphone laga na bonondi hibeni, an ke numéro ken noxon. Ngo ta axi ma ke ɲa ko. I groupe nu ku xibaren ni. Tangana i rono. Donc, an ga, i ga na numéro mpo, an ga na message ŋariya. An nan toxo nda jamu ko, i ga na londi groupe noxondi. Donc, an na bogu, an nan do hatan pancin ke karsa wala nan toxo nda jamu ko, a da nga dingira be. Gella ga na nga yaxi, ma nga ma yaxi. Gelli lemme ga maxa, ma lemme ga nta maxa. Gelli yaxarin bane ma yaxaru hilla gani, wala ma célibataire ɲa gana ŋa. A da ŋunga haqqe be. Donc, an na illa nan photo ni gunu wara, a da nga golle laqqe be. Mais nge nga xinda nga nti minge maxa problème na minna. An ɲan kiɲi, an ga kiɲi i groupe ntaxu xanne ni. Ngana te hari groupe ɲa nga nari. An nan duron photo nxi, wala man nan duron filmer na wariya. I groupe ntaxu xanne, est-ce que an ga ma kiɲi, wa i hoye ke wa kiɲana nga ba ati ay. Nge senti nge ga maro, est-ce que wi nge xili ni condition kin kera nga ba. Parce que nge hajunta kunga. Donc an be hajunga kiɲi groupe nga, i ga na condition be ko, an ga mula na lanu ni condition ni. A ga na ya junubu be, a ga na me xatana kata jahannaba. O ku problème ta kendo, kun tarno kun groupe nu di, haranga na sere mara Alla nta diga me konno kurangani. Haranga na mara, Alla nta diga me konno kurangani. Kun groupe nu be no henge kinga nanti tinga mula na loni kunno, haranga na mara Alla nta diga me konno kura. Donc, an ga ra ngari, yagu loxe nga taxu ni condition ko yagu loxe nangani. Donc, a ga yani yagu loxo duru ma, o ku haju ganta kun groupe nu, o ku inti groupe condition ko konno kurangani. Nan kamo, an ga na rono ko groupe ndo, ko no groupe condition ɲa koni da. I ga be nu gari batara groupe nun taxundi, donc an ga na roni groupe ni, ga ni condition ɲa kona, an ga dungina naro, an ga ma dungina na toxono ngani groupe ni groupe ɲa, men ken taxo konni kunda ngani. Parce que i groupe ntaxu xanne ɲeni. A ga na hobe, junubu be, a ga yara xorno mena, o kuru xenta do, o nta sedana yaxa. Donc, ngi ga kebe kono silami yaxarun dangani, ke heti yaxa ŋuɲi ntaxu, ke heti xaramunde, keni yagu loxa ŋuɲi, keni maranta bala ŋuɲi. Yaxari su an ga ku groupe nu a zerne, wala ma an ga ku groupe nu a di. Yagu loxe ɲanan kenga. Yugo su an ga ku groupe nu di, an ga ku groupe nu a zerne, maranta bali ɲanan ke, an kenta yagu. Wallahi. Ba konna nga sagina di. Sere su ga ku groupe jankinto no yagu loxe ɲanan maranta bali ɲanan, tinketi. Mprente nga xanne maxa. A ga ma sere be ga konta ga, an na misan singari nga, nga su konna nga, nga kebe mundu. Sere su ga ku groupe nu noxoni yagu loxe ɲanan, maranta bali ɲanan, an ta yagu, wallahi. Kiye muma yugo ndo yaxaren photo nda duro nga yanxana noxon be. Ta ku nga kamana me xaranŋun. An ken barada kan noxon ŋa, an barada kan xarla ngari duna noxondi. Ti wa soron xaran taxundi, na xa xaranŋundi, wa xundo yaxara xun moxo. An ga kun yaxaru ɲini ken groupe noxon di, wallahi billahi, i ma ro groupe ke di do ho ho jeniyen sababu ŋa ye, ken ŋa i kinanu i maxa, wallahi i nti kinanu dorono. I ga kebe su kono groupe ke di i nta bakka tay. I ro mana ni groupe nu ku na photo nu ku ro vidéo ku ro i sticker nu ku bana kita. Ken ŋa i ma ro do kina, kine xanu ye. An kina wa maxa, sara mi daga tinte an kina daga xara groupe ni. An ma ra an paba ga ma conseil benu kina ŋa, an ma an kina raga ti ku benu. An ka palle ma ŋa maxa kan noxon di, a da an kina raga ŋa. An ma tan na hakkile kita ti ken, an daga na taxu tan kina na ro groupe ɲa noxon di. I nta groupe ke kamma ho ho ya gullo xa wundo mana tambala wudari. Horo yaxare. Horo cor dumbe na ɲi ku mana mana groupe noxon di. Silami go. An ke ŋa sallini. Ken téléphone an ken jibana, an ken do ken ŋa ro misire noxon di. Wajuli ŋa ken noxon di. An ken ta ho i ku mana mana groupe ŋa. O na Alla ɲaga taro no xalle ɲa de xeeri. Ti xaranŋunde. Mani xaranŋunde ni ken. Ya gullo xa wa xa nta yagu na xa ma mare kitte da xa wa xa yimme kitte, yimme kitan ta xundo ya gullo xa wa ti ken ni xaranŋunde. Xa na ma, ani xaranŋunde mani jeni. Xa kuntina xa walla ɲina xa kane. Be su i sadan kita.